Hoa here mā, nō nā poro e hau te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau ʻōparau. ʻUa ō te fenua nō Bora Bora i roto i teie faʻanahoraʻa, te pū pāhonoraʻa i te mau niuniu rū i te fenua nei, e te reira nō te ārai i te mau ʻati huru rau, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie veʻa. E nō te taime mātāmua, ʻua faʻatupu te ʻoire nō Moʻorea i tāna faʻaʻiteʻiteraʻa tāʻatiraʻa tei tupu i teie poʻipoʻi nei, e mau tāʻatiraʻa teie niuhia i niʻa i te parau nō te hīroʻa tumu, te tūʻaro haere roa i niʻa i te mau huma mero. E piti mahana teie e toe ra, ʻua haʻamata te mau haʻapiʻiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, e hia rahiraʻa piahi teie e tīaʻihia ra e te mau ʻāmaʻa ʻāpī o te matara mai, tumu parau teie o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai e tā tātou manihini, ʻo Mirose Paia, mono peretiteni nō te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru. ʻĀreʻa i te pae nō te tūʻaro, toru tamariʻi Tahiti nō te hōrue tē ō atu i roto i te pupu māʻiti nō Farāni, arataʻihia e Kau Livas, te tataʻuraʻa tei tārenahia i te pae nō Tetepa i te fenua Marite, i te ʻoire nō Salvador, haʻapāpūraʻa i te pae hopeʻa o teie veʻa. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, i muri aʻe i te hōʻē tītorotororaʻa, ʻua ʻitehia i te pae nō te ārairaʻa i te mau ʻati huru rau, ʻo Bora Bora te ʻoire tei ō atoʻa mai i roto i teie faʻanahoraʻa a te pū pāhonoraʻa i te mau niuniu rū, tei faʻatiʻahia i Pīraʻe i te fare maʻi nō Taʻaone, i pīhaʻi iho noa mai te pū SAMU. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Mātai Horaʻi, i niʻa i te mau hōhoʻa a Hoanui Atuahiva. ʻA varihia i te matahiti 2018 e pū fāriʻiraʻa i te mau niuniu rū nō te mau ʻati huru rau i roto i te mau ʻoire nō Pīraʻe, ʻĀrue, Punaʻauia, Hitiʻa o te Rā, e mai te mahana mātāmua nō Tiurai, te ʻoire nō Popora. Faʻaotihia i tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te ʻāvaʻe ʻĒperēra, tā te tāvana i haere mai e hiʻo mata. ʻIte mātou ʻia tomo mai atu i te pū, ʻōhie riʻi te mau tere o te mau feiā ārai fifi, i niʻa i tō tātou mau maʻi. Vitiviti riʻi paʻi tā tātou ʻohipa e rave. ʻIte tātou, e ʻite atoʻa tātou, e aha te tahi e ʻāfaʻi i roto i terā mau ʻati mai terā. E te toe noa ra, faʻaineineraʻa i tā tātou mau feiā tupu pohe auahi, haʻapiʻiraʻa ia rātou, ʻia tomo riʻi tō rātou i teie niʻa, e tae noa atu i tā mātou mau materia, faʻaʻāpī atoʻa ia. Te 18, te pū pāhonoraʻa i te mau niuniu rū nō te mau ʻati huru rau, tāpirihia mai tā te SAMU, te nūmera niuniu o te 15. Ça veut dire que ça n'est plus les sapeurs-pompiers de ʻUa ō atoʻa mai te ʻoire nō Popora i roto i te faʻanahoraʻa nā mātou. Te auraʻa, te mau nūmera niuniu rū e pate mai nā Popora mai, e ʻere nā te mau faʻehau tupu pohe auahi nō ʻō e rave, nā mātou rā, inaha, tei ʻō nei te taote i te mau tiʻa ʻaravihi nō te ārai maitaʻi i te taʻata. E nō te haʻamaitaʻi atu ai te ārairaʻa ʻati nā Tahiti e te mau motu, ʻua tū te manaʻo o te mau ʻoire, te hau fenua e te hau farāni, haʻamau i te hōʻē taiete nā te hau, nō te ārairaʻa ʻati, te EPIS. E mai Bora Bora e haere roa tātou i te fenua nō Moʻorea, inaha ʻua faʻatupu te faʻatereraʻa nō te ʻoire i tāna faʻaʻiteʻiteraʻa tāʻatiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻua rau huru mau ʻāmaʻa tei ʻitehia, te parau ānei nō te hīroʻa tumu, te tūʻaro e tae noa atu i te mau tāʻatiraʻa huma mero, Jeanne Tinorua e ʻo Hoanui Atuahiva, tō mātou tei tono roahia atu, ʻa hiʻo mai. E mau tāʻatiraʻa teie nō vetahi e mea maoro rātou i Moʻorea, nō te tahi aʻe ra pae, ʻua riro teie faʻanahoraʻa ei rāveʻa pāpū nō te faʻaʻiteraʻa i tō rātou ʻaravihi. Mai teie tāʻatiraʻa ʻamoraʻa tāpōu, parauhia Force Athlétique, e fāriʻi nei i te mau ʻaito nō te fenua nei. Faufaʻa nō te faʻaʻiteraʻa hoʻi i te huiraʻatira nō Moʻorea, e aha mau tā mātou faʻaʻetaʻetaraʻa tino i niʻa i Moʻorea. Te toru tuhaʻa, tē vai ra te squat, tē vai ra te développé couché, e tē vai ra atoʻa te soulevé de terre, e ʻamo tāpō. Teie nei tāʻatiraʻa huma nō Moʻorea mai ʻō, ʻua haʻamauhia i te matahiti 1997. E mau faʻaʻiteʻiteraʻa mai teie nei mahana, mea faufaʻa roa nō te mea, tē vai ra te mau taʻata i Moʻorea nei, ʻaita i taʻa te fā, tā mātou fā, e te mau ʻohipa atoʻa tā mātou e rave nei. I Moʻorea mai ʻō, 1197 mau tāʻatiraʻa o tei tāpurahia, te fā a te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nā roto i teie huru faʻanahoraʻa, te haʻafātataraʻa te nūnaʻa nō ʻAimeho Nui i i teie mau tāʻatiraʻa. Tē vai ra te pae o te tūʻaro, tē vai ra atoʻa te pae nō te ʻori, te taʻiriraʻa i te tōʻere, te pahu, e te aha atu, e tē vai atu ra. Tē vai atoʻa atu ra te faʻaineinehia mai e te tāʻatiraʻa Les Petits Princes nō Emiho, te parau hoʻi ia nō terā hoeraʻa, e ʻere rā i te hoeraʻa vaʻa mai tā tātou i mātau, hoeraʻa vaʻa nō Farāni roa mai, tū ʻāpiʻihia e Aviron. ʻUa haere mai au nō te mea, e mea tāmoni ʻore, teie nei rā, ʻua ʻite au te tahi mau ʻohipa o tāʻu e ʻanaʻanatae nei, mai te amoraʻa tāpau, tūʻaro teie o tāʻu i ʻore i taʻa maitaʻi i te faʻanahoraʻa. I teie mahana pāpū iāʻu e mea ʻetaʻeta roa i te pae o te pārururaʻa. Plus de sécurité à avoir. I te roaraʻa o te mahana, rau atoʻa te mau faʻanahoraʻa o tei faʻanahohia, mai te tāmure marathon, te faʻaʻiteʻiteraʻa tāputo Korea nei, e riro teie faʻanahoraʻa i te faʻatupu faʻahouhia i te matahiti i muri nei. E mai Moʻorea, e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, e mai tei mātauhia ʻia haʻamata anaʻe te haʻapiʻiraʻa, e faʻatupu te ʻoire nō Papeʻete i te hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa faʻataʻahia nā te mau tāʻatiraʻa nō te fenua nei, nō te hituraʻa o te matahiti, ʻua haʻafaufaʻahia te parau nō te tūʻaro, te ārairaʻa e te parau nō te ea, e rave rahi taʻata tei tāpapa atu, e te ʻoire nō Papeʻete nō teie mau faʻaʻiteʻiteraʻa, e faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o Sonia Faʻua, metua vahine nō Tiarai tei tāpapa roa mai i teie faʻanahoraʻa, uiui roa hia atu e tō ʻoutou tāvini. Tāmau terā faʻanahoraʻa, e piʻi nō tātou pauroa, e nō rātou atoʻa. Terā ia. E aha te vāhi ʻāpī tā ʻoe i ʻite? ʻAita, e nehenehe paʻi nei tā rātou faʻaʻiteʻiteraʻa, nō terā ʻōpuaraʻa, tā rātou ʻohipa, tā rātou faʻanahoraʻa, pauroa, mea au roa, mea maitaʻi roa. Terā ia te tumu ʻua haere mai i niʻa i mea Papeʻete nei, nō terā faʻanahoraʻa, tā rātou faʻaʻiteʻiteraʻa, e mea faʻahiahia roa. Hou tātou ʻua fāriʻi mai ai tā tātou nei manihini, teie monirē e haere mai nei, te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, nō teie matahiti tē vai nei vetahi mau ʻāmaʻa ʻāpī, te fā te arataʻiraʻa i te mau piahi matahiti mātāmua, ʻo rātou ʻo tē tomo i teie monirē e haerehia atu nei, teie mahana piti e te mahana toru, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau e fāriʻi roa mai tātou iā Mirose Paia, ʻoia te mono peretiteni nō te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, Mirose, ʻia ora na. ʻIa ora na e Manu, ʻia ora na tātou mātaʻitaʻi mai nei. Tāʻu uiraʻa mātāmua, e hia rahiraʻa piahi tā ʻoutou e tīaʻi nei nō teie tomoraʻa haʻapiʻiraʻa? Te tīaʻiraʻa i teie nei matahiti, haere i te fāito 3000.5. Tae roa mai teie nei ia te mau tāpaʻopaʻoraʻa, ʻua hau te 3000, e manaʻo anaʻe au e haere ra tātou i te fāito 3050 piahi. Mirose, e aha te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa māʻiti rahi roa hia e tā tātou mau piahi i tā ʻoutou hiʻoraʻa? Tē vai ra hoʻi ia tā tātou ʻāmaʻa, ʻoia hoʻi te ʻāmaʻa nō te reo e te vānaʻa, tē vai atoʻa ra nō te pae o te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, e te pae atoʻa nō te ture, te rahiraʻa, e tē vai atoʻa ra nō te pae nō te reo Peretāne. Tē faʻahiti ra tāua i te parau nō teie ʻāmaʻa reo Tahiti, nō te mea e ʻorometua atoʻa ʻoe nō te reo, i teie mahana, ʻua maraʻa ānei te fāito o te mau piahi tei tāpaʻo i tō rātou mau iʻoa i roto i teie ʻāmaʻa reo Tahiti? Tau fāito noa ra hoʻi, ʻua haere tātou i te fāito e 90.5. Nā mua e 120, ʻua hinaʻaro mātou e faʻaiti riʻi mai, ʻia riro paʻi tā tātou ʻāmaʻa, e ʻāmaʻa e māʻiti maitaʻihia hoʻi e tā tātou mau piahi. Te auraʻa, tē vai atoʻa ra te tahi faʻanahoraʻa nō te tauturu i tā tātou mau piahi e faʻaō mai, e tē ʻore ā i mātau maitaʻi i te oraraʻa o te fare tuatoru, nō reira, tē vai ra hoʻi te tahi ʻāmaʻa nō te faʻaitoitoraʻa ia rātou, e nō te hiʻoraʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, ʻia mea pāutuutu maitaʻi rātou hou ʻa tomo atu ai i te matahiti mātāmua. Nō te mea ʻeiaha tāua e huna te fā i teie mahana, muri mai tā rātou haʻapiʻiraʻa, maori rā ʻia roaʻa teie parau tūʻite. Te reira, nō reira mātou e faʻaineine maitaʻi i te tahua mātāmua, tē vai atoʻa ra te tahi atu mau rāveʻa nō te rahiraʻa o te mau piahi, te mau piahi taʻatoʻa e tomo mai nei, tē vai ra te mau rāveʻa nō te nāhea parau nei, haʻamāramarama maitaʻi ia rātou i niʻa iho i te oraraʻa o te haʻapiʻiraʻa tuatoru, tē vai atoʻa te tahi mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa iho i te oraraʻa o te taʻatoʻaraʻa o te mau piahi, oraraʻa taʻata, mea faʻahiahia roa te reira pae, e te tahi atoʻa faʻaineineraʻa i niʻa iho i te oraraʻa o te haʻaitoitoraʻa, ʻia taiʻo rātou, ʻia haʻapiʻi maitaʻi rātou, e i roto i te roaraʻa o tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. Tē vai atoʻa ra vetahi mau piahi mātāmua, mau piahi ʻāpī ʻo tē tomo, e ʻaita rātou i ʻite pāpū maitaʻi, mai te mea teie te ʻāmaʻa e tano ia rātou. Nehenehe ānei tā rātou e taui i te ʻāmaʻa, mai te mea e faʻaea rātou toru ʻāvaʻe i roto i te hōʻē ʻāmaʻa? Tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa nō te tauiui i te ʻāmaʻa, mea ʻōhie roa terā faʻanahoraʻa, ʻia ani rātou ʻia taui, e ʻia faʻaineine rātou nō te haere i te tahi ʻāmaʻa. Mā te feruri maitaʻi rā, e ʻua tano maitaʻi ānei ia rātou, hou paʻi ʻia horo noa atu i roto i te tahi atu ʻāmaʻa, e mā te ʻore i te mea ʻino roa atu te ʻohipa e rave. Mī Rose, i tā ʻoe hiʻoraʻa i teie mahana i te fare haʻapiʻiraʻa teitei, nō te mea tē tiʻaʻau ra ʻoe i teie ʻāmaʻa nō te reo Tahiti i te fare haʻapiʻiraʻa teitei. E aha te fāito o tā tātou mau piahi i roto i teie ʻāmaʻa i teie mahana, i tā ʻoutou hiʻoraʻa? Fāito ʻaravihi tā ʻoe parau ra. Fāito ʻaravihi, i tōʻu manaʻo, ʻua hau roa atu i teie nei matahiti, i te mau matahiti i haere mai nei, nō te mea ʻua roaʻa atoʻa ia mātou, e pupu mātou nā mua roa, ʻua roaʻa atoʻa ia mātou ʻia faʻatitiʻaifaro i te tahi mau pae, ʻoia hoʻi nō te ʻāpeʻe maitaʻi ia rātou, ʻeiaha rātou e pātore ʻoiʻoi noa, nō te, ʻua ʻite hoʻi ia ʻoe, e nō te faʻaitoito atoʻa i roto i te oraraʻa taʻata, nō te mea, e mea faufaʻa roa terā pae, ʻoia hoʻi te faʻaitoitoraʻa i roto i tō rātou oraraʻa taʻata. Mī Rose, haʻapoto noa mai ʻoe i tā uiraʻa hopeʻa, e aha te tahi manaʻo faʻaitoito i tā tātou mau piahi, nō teie tomoraʻa haʻapiʻiraʻa? ʻAita e temeio, nō te mea e haere mai e rave, e tautoʻo, e faʻaitoito, nō te mea terā te faʻanahoraʻa, ʻaita e taui, e tūtava, terā te poroʻi, e haere mai, e māuruuru nō te fāriʻiraʻa mai, e māuruuru atoʻa nō te māʻitiraʻa mai i te mau ʻāmaʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru. Mī Rose, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, māuruuru atoʻa ra ia ʻoe i te tāpaparaʻa mai i tā tātou nei veʻa nō teie pō. Māuruuru maitaʻi, Emmanuel. Māuruuru. Terā, hōmā vaiiho roa tātou i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, e haere roa tātou i teie nei i Punaʻauia, e ʻite mai ʻoutou hau i te 300 feiā rave ʻohipa nō nā fare moni e toʻomaha nō te fenua nei, Socredo Banque de Tahiti, Marara Paiement, e ʻo te IEOM, tei ʻāmui atu i te tahua nō Vairaʻi, nō tā rātou mahana tūʻaro māʻohi, fārereiraʻa teie nō te haʻamātau ia rātou, e nō te faʻatupu i te auhoaraʻa i roto i te ʻohipa, ʻua fārereihia atu e rātou e Naya Bennett. Te pātia fā, te amoraʻa ʻōfaʻi, te tīmau rāʻau ānei, tae noa atu te huti taura e te vaʻa, ʻanaʻanatae maitaʻi te mau rave ʻohipa o te mau fare moni nō te fenua e te pū IEOM. Hau atu i te parau o te tūʻaro, ʻua riro teie mahana ei mahana faʻafārerei te tahi i te tahi, faʻatupu i te hōʻēraʻa e te autaeaʻeraʻa. 80 rave ʻohipa i roto i tā mātou pū, 20 anaʻe rā tei tae mai. ʻUa faʻaitoito noa mātou, tāmata mātou e tāhōʻē maitaʻi. Te mea faufaʻa roa rā te ʻaitauiraʻa e te autaeaʻeraʻa. Te mau mahana mai teie te huru mea maitaʻi roa nō te mōrare. Mai te peu ʻua rave aʻena te mau rave ʻohipa tahito e te mau fare moni nō te fenua i teie huru faʻanahoraʻa, i te mau matahiti 2000 ra, hau i te 10 matahiti i teie nei faʻaearaʻa. I te matahiti maʻiri noa teie rururaʻa tā rātou ʻua faʻatupu faʻahouhia ai, rautihia i te fare moni Banque de Tahiti. I teie haereraʻa, nā te fare moni Socredo e tiʻaʻau teie rururaʻa tā rātou. ʻUa ʻite ʻoutou ē mātou i roto i te oraraʻa nō te mau mahana atoʻa, ʻaita mātou te hoa. I reira pae ʻau mai rā, e riro teie e haʻatāʻamuraʻa ia mātou, mātou e te mau feiā rave ʻohipa atoʻa nō teie pū, nō teie mau pū. Matahiti 2001 ra, ʻua hau i te 20 matahiti i teie nei, e mea hōʻē maitaʻi te mau rave ʻohipa i terā ra tau. Rāveʻa faʻaitoitoraʻa te tahi i te tahi, e ʻua hinaʻaro vau e haʻamāuruuru i te mau rave ʻohipa tahito, mā te faʻatupu faʻahou teie huru faʻanahoraʻa. Nō teie matahiti ʻua ʻāmui mai te Socredo, ʻo Banque de Tahiti, Marara Paiement, tae noa atu te pū IEOM, ʻia hiʻohia atu te mata ʻoaʻoa, ʻua pāpū iho ā ē ʻua faʻahiahia roa te feiā i rohirohi i roto i te mau tūʻaro, tae noa atu i te feiā mātaʻitaʻi. Mea ʻē roa te parau o te moto, teie nei rā ʻua au roa vau teie tūʻaro o te amoraʻa ʻōfaʻi. E ʻere atoʻa i te mea ʻōhie, e 60 kiro, mea teiaha atoʻa. Tītauhia hōʻē raveraʻa taʻa ʻē i te mea pāpū. Te tautoʻoraʻa a te mau fare moni, ʻia tāmau noa teie huru fārereiraʻa i te mau matahiti i muri nei, e ʻua haʻapāpū mai ē nā Marara Paiement rāua te pū IEOM, pāturuhia e te tahi atu fare moni e rauti i te faʻanahoraʻa i te matahiti 2026. E mai Punaʻauia e haere roa tātou i Māhina, inaha i teie atoʻa poʻipoʻi nei, piri i te 20 feiā faʻaʻiteʻite, tei tiʻa atu i roto i te ʻāua tiare nō te fare pure Tatorita Pauro Peata, e nā hōʻē rahi tei tāpapa i teie fārereiraʻa, ʻaita atu e fā te poroʻiraʻa i te huiraʻatira, e ʻia ʻamu i tā tātou māʻa nō te fenua nei. E nō te faʻahope roa i teie veʻa, toru tamariʻi nō te fenua nei, ʻaita hōrue taiō i roto i te pupu māʻiti nō Farāni, tē vai ra ʻo Kauli Vaast, ʻoia te arataʻi pupu ʻāpeʻehia e tōna tuahine ʻo Elan Vaast, e tae noa atu ia Kiara Gould, e tataʻu atu rātou i roto i te tuhaʻa ISA i tupu i te fenua Marite, i te ʻoire nō Salvador, ʻua fārereihia atu e rātou i te taime faʻaineineraʻa e Hoanui Atuahiva, tumu parau rā teie e faʻaineinehia mai e Juliano Tautu. Muri aʻe te mau tītiʻaraʻa i ravehia e te ʻāmuitahiraʻa hōrue nō Farāni, e ono māʻona hōrue tei tāpeʻahia mai e ō atu i roto i te pupu māʻiti a Farāni. Pupu e tāpapa atu i roto i te tataʻuraʻa hōrue ISA nō te ao nei e tupu i te fenua Marite. I rotopū i nā māʻona e ono, toru atoʻa ʻaita hōrue nō te fenua nei. Kauli Vaast, ʻāpeʻehia e tōna tuahine e tae noa atu ia Kiara. Te vāhi pāpū e tataʻu atu rātou i raro aʻe i te reva o Farāni e ʻere rā i raro aʻe i te reva o Porinetia, tē ui ra ia te manaʻo e aha te tumu. Depuis que le surf Te ora iho ā te hōrue i roto i te heiva tūʻaro nui nō te ao e mea faʻahepohia ia tātou e faʻaō nā roto i te hōʻē fenua nō te tiʻa atu i te mau tataʻuraʻa. Nō tātou te fenua Farāni, e nō Hawaii, e nā roto atu ia i te fenua Marite. Te ora iho ā te hōrue i roto i te heiva tūʻaro nui nō te ao, ʻua taui atoʻa te mau faʻatureraʻa. ʻA tau matahiti i teie nei i roto i te tataʻuraʻa heiva tūʻaro nui mātāmua nō te ao tei tupu i te fenua Tāpōnē. E mea taʻa ʻē riʻi te faʻanahoraʻa, e nehenehe e haere nā niʻa i te iʻoa o Porinetia i roto i te tataʻuraʻa ISA Open, i teie mahana, ʻua taui te mau faʻatureraʻa. Et depuis que ça a changé, là, les règlements ont changé aussi. Nō teie tataʻuraʻa ISA Open, ʻo Kauli Vaast tei māʻitihia nō te arataʻi i te pupu. Piti hepetoma e toe ra i tupu ai teie tataʻuraʻa, tītauhia e haʻapūai te mau faʻaineineraʻa mai ia Kiara. E mea faʻaheʻe pinepine au, e mea faʻaineine pāpū i niʻa i te miti e i niʻa i te fenua. ʻAita, e mea tāmau vau i tāʻu faʻaineine, e mea ʻōhie atoʻa tāʻu mau faʻaineineraʻa. Hōrue, piti hora, e te faʻaʻetaʻetaraʻa i te tino. E tupu teie tataʻuraʻa mai te 5 tae atu i te 14 nō tetepa, nō te ʻāmuitahiraʻa hōrue nō Farāni, ʻaita atu ia tāna fā, ʻoia hoʻi, ʻia faʻahoʻi mai tō tātou mau ʻaito i te perapeio. Terā ia hoa here mā, hope roa teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delâtre, e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.